Léif Gamer, lo maache mer den drëtten Deel vu mengem Livestream vu Farming Simulator 19. Oh, ech hu gesinn, ech krut eng Noriicht. Ech gi mäin Handy mol sichen. Ech schalte just mäi Mikro lo aus, well mäi Meedchen ass umgaang ze léieren. An da wann ech schwätzen, schalte ech de Mikro un. Kucke mer mol, wat fir eng Noriicht mer krut hunn. Ah, Ben Hansen, hallo. Bist du Deutscher? Ah, du kanns Lëtzebuergesch. Wahrscheinlech bass du en bass du een Abonnent vu mir. A wéi geet et dir, Ben? Ech kucken dat dohinz fir erëm erop ze sammelen. Oh, Superjhemp ass och online. Moien Superjhemp Gamer. Haut ass de Ben huet haut Gebuertsdag. Wow cool, dann alles Guddes. Wéi al gëss de dann? Oh Superjhemp, dat erënnert mech direkt un dee Film wat aktuell am Kino leeft. Dee Film hunn ech héieren, deen ass sou gutt anscheinend. Do ass anscheinend och déi Uertschaft dran wou ech wunnen, Colmar-Bierg kënnt do anscheinend och vir an deem Film. Ah wie seet da schonn dass dass de Film gesinn hues, nëmme well es sou heescht. Ah ok, cool. Dann trotzdem alles Guddes, ha Ben. Ok, mol kucken. Ähm. Ech hunn ee Gewinn. Wat bedeit dat, ech hunn ee Gewinn? Du hues e Gewënn gemaach. Bei wat hues de Gewinn gemaach? Superjhemp. Oh, wonnert net dass ech sou schlecht spillen nach, well ech hunn d'Spill eréischt zënter 4 Deeg a virdrun hunn ech dat Spill nach ni gespillt. Ech kréien mol net anstänneg Kéier gemeet. Ech hu immens Schwieregkeeten Kéier ze man mat engem Unhänger. Nachricht zurückgezogen. Ah ech du hues do zweemol gepost Superjhemp, mee ech gesi jo lo net was de lo geschriwwen hues. Ah jo, a propos Superjhemp, wann een dee Film do gesinn huet, Superjhemp, schwätz mol e bëssen dovunner, well ech hunn dee vläit eventuell wierklech wëlles e kucken ze goen. Ma wann ech froen däerf, vu wou sidd Dir iwwerhaapt? Lo déi hei lo am Livestream mat mir schreiwen, Superjhemp, Ben Hansen, also oder éier wéi hutt Dir mech fonnt? Oder sidd Dir och a menger Facebook-Grupp Gamertreff zu Lëtzebuerg oder InGame Luxembourg? Aus Merl, Ben Hansen ass aus Merl, dat heescht bei der Stad, nee Merl ass Stad. Cool. Ech hunn d'Stad zimlech gären. Ech hunn do och eng Zäitche gewunnt. Also eng Zäitchen, net laang. Ah, du hues mech zoufälleg fonnt, ok. An der Rei. Cool. Cool, trotzdem cool, dass du dobäi bass. Och wann dir dat Spill elo näischt sollt soen, mee bësse schnësse kann een ëmmer. An der wëllt, vläit kennt dir och meng Facebook-Gruppen, ech hu 4 Facebook-Gruppen, Gamer, vu Gamertreff.lu, Gamertreff.lu gehéiert jo, ass net déi gréisst Gamer-Community, mee gehéiert zu den gréisste Gamer-Communityë zu Lëtzebuerg. A mir hu 4 Multigame-Gruppen, Facebook-Gruppen. Ah cool, merci Ben. Wa mer just ee ka soen wou ech dat do kann hibréngen, wann een vun iech dat Spill do kennt. Wanns de och e Youtube Kanal hues, so mer Bescheed, dann abonnéieren ech dech och. Ah, ech meng ech si falsch. Ech hätt missen d'Getreidespeicher bréngen. Nee, ech sinn hei bei der Scheune. Ah, okay, du hues kee Facebook. Kee Problem. Kee Problem. A soss sou Ben, wat bist den Dag, wat bist du haut Schéines? Weess de wat? Ech suergen dofir, dass nach méi Leit op mengem Livestream kommen. Ech huelen dofir mäin Handy an dann maache ech bësse Reklamm dovunner. Ok, de Ben schreift, Ech si krank a muer hu mir a menger Klass en Test. Jo ok, do kann een denken wat ee wëll. Entweder elo profitéieren wou ee krank ass, déi Zäit wou ee krank ass a léieren, oder jo, oder et ass ee sou krank datt een net ka léieren an dann ass dann ass dat natierlech blöd fir den Test muer. Sou, ech posten mäi Video och heihinner an meng Facebook-Grupp, wou iwwer 1.000 Leit sinn. Mol kucken, ob ech dann e puer Cliente ka gewannen. Schreift mer do dobäi, kommt laanscht op mengem Livestream. A loosst eis schnëssen. Sou, hu mer gepost. Ech mengen ech krut rëm eng Noriicht. Oh, de Max ass och do. De Ben huet scho geléiert, schreift en. Jo, majo, gutt, dann hues de awer gutt profitéiert déi Zäit. Sou hätt ech warscheinlech och gemeet. De Max schreift, Moien. Moie Max. Wéi geet et dir Max? So Max, falls de dat Spill hei solls kennen, Farming Simulator hei, dat wat ech grad spillen, weess du vläit wou ech dat heite muss ofliwweren? Ech hu guer keng Ahnung. Jo, mir geet et och gutt, just dass ech am Spill hei net weider kommen. Ech mengen déi meescht déi mir souwisou och gëschter dee mat mir geschriwwen huet, deen huet dat Spill och net gespillt. Nee, weess dat leider net. Jo, ok, kee Problem. Da muss selwer eens ginn. Max, bass du och aus dem Gamertreff? Oder aus dem InGame Luxembourg? Vläit hei nach? Vläit muss ech hei den Unhänger himan. Ech weess et net. Mee ech ka mer dat schlecht virstellen hei. Ah, du bass och net aus, du bass net aus dem Gamertreff. Gamertreff zu Lëtzebuerg, dat ass eng Facebook-Grupp, dat ass eng zimmlech grouss Gamer-Community, also eng zimmlech grouss Facebook-Grupp. Mir hu puer Facebook-Gruppen an hei am Land mat Gamertreff.lux, Hilmer. Mir sinn net déi gréisst, mee mir gehéieren zu deene gréissten hei am Land. Wou d'Leit da kënnen iwwer Games schwätzen oder Spillgefährte kënne sichen, zum Beispill wéi Call of Duty zocken. Sinn der zimmlech vill, déi dat froen a menger Grupp oder a menge Gruppen. Jo, mee wann s kee kee Facebook hues, wéi wëlls de dat da kucken, Ben? Also mir hu Facebook, mir hunn Discord-Server, wou d'Leit kënne matenee schreiwen oder souguer matenee kënne schwätzen. Vläicht kennt een dee System Teamspeak. Ah nee, ech mengen, Dir sidd jo e bësse méi jonk, wéi ech mierken. Da kennt Dir de Teamspeak net. Ech mengen, Discord ass hautdesdaags méi modern, wann ech mech net ieren. Mir hunn en Discord-Server, jo, mat verschidde mat verschidde Channelen. Dann hu mer och, mir hu jo 4 Facebook-Gruppen iwwer Multigaming. Dann hu mer nach separat Ënner Ënnergruppen. Wéi zum Beispill mir hunn och eng reng FIFA-Grupp, wou mer och FIFA-Turnéiere matspillen, FIFA-Turnéieren, wou Dir kënnt FIFA-Turnéiere kënnt matspillen, wou och eppes ze gewanne gëtt. Zum Beispill fir dee letzten Turnéiere war de Gamertreff Cup, ass och gratis, muss een näischt bezuelen, kann ee matmaachen an wa ee zum Schluss gewënnt, gewënnt een esouguer eppes wéi eng PS4-Manett. Mir hunn eng Gran Turismo-Grupp, jo. Jo, falls dir iech fir FIFA interesséiert, irgendwann am Februar oder Mäerz ass den nächste FIFA Turnéier online wou der kënnt matman. Ah de Max kennt den Teamspeak. Wéi al bass de Max? Da bass scho bestëmmt bësse méi al. Wéi laang dauert de Livestream? Ah dat weess ech net, ass wéi ech Loscht hunn. D'Leit kënne kommen a goen wéini se wëllen. Wéi gesot, ech si frou e bësse Gesellschaft hei ze hunn. 16, Ah, an du kenns, gëtt et dat iwwerhaapt nach, Teamspeak? Well Teamspeak, dat hunn ech benotzt virun 10 Joer, wou ech nach Counter-Strike gezockt hunn. Do war ech dann do mat mengen Clan-Memberen, ech war de Clan-Leader, dat si schonn 10 Joer hier. Den am gib mir gib mir e Like Ben Hansen op dësem Video op dësem Livestream an soss wënsch dir e schéinen Dag. Majo Max, jo da wäert dat nach ginn. Vläit gëtt et mëttlerweil Teamspeak 4, Teamspeak 5, keng Ahnung. Domols gouf et nach den Teamspeak 2 oder war et domols schonn Teamspeak 3, ech weess et net méi. Oh! Oh den James ass och hei, de Bubka. Muss mol erëm GT Sports zocken. Jo, salut James, mech freet dat dass de hei bass. Et ass déi éischt Kéier wou ech dech op mengem Livestream gesinn. Jo, Gran Turismo, et muss iergendeen dat organiséieren dat. Mir hunn och eng Gran Turismo Grupp, wéi dir wësst, also falls een interesséiert ass an déi Grupp ze kommen. Ech hat, mir hunn schonn eng Zäitchen net méi esou aktiv gezockt, mee ech hat do eng Iddi James, dat hunn ech scho mat menge Leit geschwat gehat, fir esou eppes ze organiséieren, esou e Gran Turismo Turnéier, weess esou en Eent géint Eent Turnéier op enger bestëmmter Streck an dass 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 een da sou eent géint ee Renne mécht bannent 5 Ronnen mat Klassement, zum Beispill ech géint dech oder de Spillkater géint de Mike Gilson, jidderee géint jiddereen, sou an enger Ligasystem an wien da éischten ass gewënnt dann. De Ben Hansen huet geliked, merci Ben, merci a wann s de mech nach net abonnéiert hues, abonnéier mech. Jo, mee dat ass, déi Iddi hat ech scho hat gehat, mä ech hunn dat och scho mam Chris geschwat. Ka sinn, datt dat deemnächst kënnt. Ka sinn, datt dat deemnächst kënnt. Fir kuerzem hu ech jo e FIFA-Tournéier organiséiert, mat Erfolleg. Jo, Léa? Wat fir eng App? Ah, Léa, hues dech rëm iergendwou ugemellt rëm? Wat sees de? Ah, du hues eppes rofgelueden. Oh, wat? Mee dat kascht jo näischt, ha? Waart ee Moment, ech muss just eppes Privates maachen. Ja, mee, mee wéi, Lea? Ech, ech hu, ech hu keng Noriicht krut. Ech muss bestätegen. Maa mol nach nach eng Kéier. Normalerweis kritt ech dach ëmmer eng Noriicht. Oder komm hei, weis mer däin Handy heihinner. Ech krut zwar keng Noriicht. Dat ass net schlëmm, Lea, komm hei. Wat wëlls de man hei? Wéi Spill? Dat ass kee Spill. VLC Streamer. Dat? Dat ass kee Spill. Remote Mouse. Eng Maus roflueden. Dat ass gutt, komm hol deng Maus zeréck. Mee léiss se net méi falen. Sees Miriam Papp, datt ech gesot hunn. Jo, dat ass ok. Mee wann eng Kéier raus eroffält d'Maus, du weess wat geschitt. Ha, ok? Sou. Ma wann s de eng Kéier eng FIFA mëss, muss ech mol eng Kéier matmaachen. Spills de Pro oder Coop? Ah, Pro ass jo mam, wann s de mat engem ee Männchen alleng steiers. A Coop ass wann s de mat engem zesumme spills. Jo, Coop hunn ech och scho gemeet mam, och mat engem anere lëtzebuergesche Youtuber, de Spillkater. Kënnt och bei him mol laanscht kucken. Mat deem maan ech heiansdo Coop. Pro maan ech heiansdo, lo sinn, do sinn ech nach net bei engem, an engem Club, mee einfach sou, sou als Spontanspill maan ech dat. Mee ech ka mer dat virstellen, datt ech dat och ab und zu ka maachen. Meeschtens maan ech Online Season FIFA Turnéier, dat si mat normal Ekippen an do ma natierlech mat Erfolleg. Hat ech vir kuerzem sou eppes gestart gehat an do konns de gratis matmaachen a gewannen. De Gewënner huet dann eng PS4 Manett gewonnen gehat. Mat deem hu mer da mam Gewënner mer da och Foto gemeet zu Diddeleng a sou weider an krut dann d'Playstation 4 Manett dann do iwwerreecht, dat vu Gamertreff.lu finanzéiert gëtt. Ma da misste mer e Club grënnen. Jo, mir hu puer FIFA-Spiller an der Grupp. Wa mer en neie sollen, wa mer sollen en neie Club opmaachen, dat ass kee Problem, dat wier cool. Mä mir hu genuch Leit aus dem Gamertreff, déi FIFA zocken. An dat ass wier bestëmmt, dat wier bestëmmt. Ech wär dobäi. Alles wat wat mat Gaming ze dinn huet. Jo, a FIFA besëtzen ech jo. Jo, also du kanns jo mol bei eis, meng du bass bei eisem Gamertreff zu Lëtzebuerg, déi Facebook-Grupp, mir hu jo 4 Facebook-Gruppen, Gamertreff zu Lëtzebuerg, Gaming zu Lëtzebuerg, PS4 Lëtz Luxembourg Fans, In-Game Luxembourg. Du kéints dat jo mol do posten an dann. An ech selwer kann och kucken, wat een do ka man, well ech si jo den den Admin vun där Community, ganzer Community. Oh, d'Leit sinn iergendwéi all erausgaangen aus dem Livestream. Jo ok, da kann ech kucken. Ech kann jo mol kucken. Ähm, jo ech mengen vill ze dinn. Well looss mir iwwerleen, wann ech soll eng starten, organiséieren. Ah ech kann een ustellen dat. datt een dat organiséiert an dat och iwwerhëlt, well ech, ech géif direkt matmaachen, mee elo esou leeden, do, do hunn ech elo net esou vill Zäit elo, well ech sinn elo amgaangen och nach en anere FIFA-Turnéier amgaang ze organiséieren, mat ze organiséieren. Ech sinn net den, do sinn ech zwar net Organisator, well dat ass net vu Gamertrap, mee do sinn ech amgaange mat ze organiséieren, esou eng Luxliga. An dann, jo, deemnächst wëll ech jo och en Gamer News fir eis Community. Grënnen, erstellen, erschafe mam Spillcharakter zesummen. Jo, wat ech ka man, jo, ech Kontroll hunn, pff, ech kréien dat alles hin. Ech hu scho verschidde Saache gemeet gehat am Gaming-Beräich, wat ech och, wou ech och de.